Reference latest discussion between Sudhir Pandit, ex-editor Nagar Varta, and his daughter. What is exact scope of biotechnology in the field of medicine and rare disease? Of course, we discussed about the scope of biotechnology, but this channel is Doctors Global Academy, so we will focus on biotechnology used in medicines and rare disease. That is most important. Yes. So biotechnology is growing branch. So exactly its future will be decided after a decade. In Marathi, याचा थोडक्यात सारांश काय, की काही रोग असतात ते क्वचित आढळतात. सर्वात महत्त्वाचं म्हणजे काही कॅन्सर्स हे क्वचित आढळतात. तर त्यासाठी ही शाखा उपयुक्त ठरू शकते काही दशकानंतर, कदाचित दशका आधी. पण ही शाखा नक्कीच वाढते आहे हे महत्त्वाचं.